Let us all prepare ourselves to worship our Lord. I Sauniga o tātou tangata mo tātou tāpua ingai le tua. Give thanks to the Lord, because his love is eternal. Who can tell all the great things he has done? Who can praise him enough? Happy are those who obey his commands, who always do what is right, because the Lord saves them as he promised it, in order to show the greatness of his power. Vi atu ia o tau I reri, o wai reri lava o ia, o wai Faamavae lava lo nalofa. O ai sena te mawhaia o na tau atu I me mamana reri. O ai sena te whai lo na vi inga o malap. Am ia I la tau o e tausi de whamasnonga. O e whaile a mi o tonu e leo noa. O wai wha o laina I la tau e le tua o no lona swafa. Ina ia whai loa tuai lona sirisiries. Mare pa ia o lona mana. Our prayer for invocation. Tato tara. Le tua mamanai. Ao lau lau tu mapuno no mai fatu lo no mare kalesia. Mai mato uma o lau whanau I o luma. I le amatanga o le mato tāpua inga I le nei tai au lo sa pachipa ia. Le ai a se tasi o I mato e lilo I lau sila whanga. Lo mato le ato toa. Le ala leo lo mato talo ai le nganga ma le whamaulalo. A fio mai. Ia loto lo toi lo nganga pa ia le menei.
Whau ma pāpati soai o mātou tangata tāpuai. Ina ia tonu ma ato toa. Ma whamaoni lo mātou atu i uluma. Mai ua tuai le nei Sauniga mamanu. I le whasilisirina. O lou lava vi inga e Faamavae. O no Yesu la mātou wari o mātou wole ma tālo tuai. Amen. We will sing for the praise of God, hymn 112, Selaus Fulua, living all that to our latato peset. Prayers, thanksgiving, confession, and intercession. Tātou whasangatu, I luma o le tua, ia tātou tātou sang, tātou I whumatāru. O le viinga, ma le whanetanga, le whamanu, ma le whawhetai le tua, e le mawhai o na whai titia lea I o luma. Wao lo lofa ma lo wanga le nei. Wa tai ma yai ma le manuia le lo nu ma le kalesia. Nisi o nai o mātou ta mā matina. O uso ma tō whawhine ma nai whanau. Sa mātou wala mala ia so tene. A le nei o tiri aruaru mai lama. O no le mwhia mā futa mai le mātou tāpua inga muri nei. Malo no mane kalesia. Ia whawhitai le tua. Wai telefita. Telefoi pupo ngā.
E whaona whala vea ai o lātou au. A whai malanga mai lo mātou nuu malau ele ele. A le vi inga i le mawhaina whai ti tia le tua. O no wa e taita mai lātou uma ma le saonga le mu. Ua mawhai ei o na mātou fui whatas. Ma si whatas atu le vi inga ma le whawhitai o luma. O no me siri ma me le lei. Ua e Sauniga pea mo mātou ma mātou whanau. Whawhitai tele le tua. A wai le whaingo fie le nei aso. Ma le wha moe peo nei sila fia. A o lau o fio lava. Ma loa nganga paia. E wheso swani lo mātou vai. Wai le ise mea i le ma whaia e lau o fio. Pea loto lotoi ma tai lo mātou wola. Ma mātou fuafuanga. Whawhitai lo manuia lo nuu mare kalesia. Mai mātou uma. Mai lava ina yo mātou ta māma tina mātua. Se ia o lava i se wau pito i tite o mātou whanau. Whawhitai le tua i le soifua ngā lulue. Soifua tau tua o lau whanau. Peo na whalia i le lua sful maritasi tau sanga. O lo mātou ngā lulue ai a ware vi inga o lau suafa. Ma le whasala la wina o lau tala le lei. Whawhitai le lātou tau tua matawela. Tau tua mai mo lau o fio ma lau whingalo. Le nei ua mātou ai whamanuanga i tele. Ua e li lingi ma fōi mai. Mo i mātou ma mātou whanau. Ia whawhitai fōi le tua. Wa lo whapeo na manuia si o mātou o tunu o Samoa. I le nei vai tau matangi malolosi ma wha. Ai le ngata ila. Whawhitai tele le tua. Wa lo manuia ai foi manisi o nai whanau mainga. Mātou wana i pēr le ngata i tonu le tunu. Au a tunu o mau. I le taita inga. Ma le tau singa au alofa. Whawhitai le ola mani malusi. Olo e fua i mai pēr mo mātou umatai totasi. Le ngata i leo le fiso soani mai pēr lo wanganga pa ia. I lo mātou mai mani whatawa. Ai mai se o le whasino ala o au a fionga pa ia souma. Na ia manino pea ia te mātou mātou whanau. Lo lava whinangal moni. E au na mātou wola masawa wari mai. Na mātou maua leo lo manuia. O manuia e le uma e le ngata fo i le neila lorangi le tu mau. Ai o lava i lo malo e Faamavae. Petai o le whawhitai siri pea le li ie. Ona o le tau langa tutasi na e Sauniga mo i mātou uma. Ua toe awa no ai whai toa lo malo e Faamavae. Mo i mātou mātou whanau. Pea moni lo mātou whatu tuai lau fio. Ma whamaoni lo mātou salmo. I le tele o mātou se maang sala o mātou whai. E tō mau pei lau fio le viinga. Le whamanu ma le whanetanga. Nei māsum se ia o lava i le Faamavae. Awa mātou whatu esi. Awa loa ne sila fia le tangata malana e whatin. E ala i le tofi ma le tiute wai au mai. Mātou te au nātu ai. Oi mātou lava o le whanau i le ato toa. Nau na mātou tau o lo pa ia ma lo mamanu le te reo taimi. Ai ma mau lava le whatinonga. O mātou tofi mo mātou tiute. Le ali ia no mātou utua. Ua e sila fia mea Au a mātou whato ese. I leo nganga ma le whamaulatu. Whamangalo mai lau nuu mane e karesia. Whamangalo i mātou umatai to tasi. Nai e mātou whanau mainga. Lo nuu le karesia ma lo otunu. Mai e ngā lue pēr lo nganga mo i mātou uma. I nei e tupu maola lo mātou whatutua. Ma mawhai ei na mātou manu malo le tau vinga o lo whai pēr. Ma le aligi o le nei lalulanga.
talo pe la o fio le tua. Ia le lingi mai o manuia, mo i mātou, ma mātou whānau. Whamanuia lo no umare kalesia. Nai te māma, nai ti nā mātua pe ona tui nātu pe iau loma. Whafua loe la o fio lo lātou soi fua me leo la. Whamanuia le pule mamalu arima whai pule. Ia loto lo toi pea lo nganga e fiso swani lo lātou vai vai. Nei ia lātou i loa o le wha mua la o fio ia lātou whai unga ma whiriwhiringa whai. O le solonga manuia fore nā. Ma le nofo le lei ma le whire mu. O lau nuu mane kalesia. Wha manuia ia te lātou au. Ma o lātou tiu te whai o lo whenga iai. Wha manuia i vaenga uma. Tiu te ma whiau o lo pūno no wai ia iai lo wanga le nei. Anga le nei a mātou whanau. Whai o le whanau iti lo lātou tupuae. Pui manawe a i au au lofa lo lātou wola. Whanau o lo whengai ma o onga. Wheso swani le nganga la o fio i lo lātou vai vai. Fuai mo i lātou le te mai. Fuai mo i lātou le marosi. Fuai le whamaoni le ola usi stai mātua. Ai maiso le lo nava. Ma matau i la o fio. E manu iai o lātou wolanga. Mātou tālo le li e. Ia tō mau fōi le teitei ngā la o fio le fō launga Samoa. Na ia tō mau le manuia. Tō mau le while mui o mātou tangata. Ma mau alunga i pere vi inga o lo suafa. Nai whanau ma inga i lo mātou valavalai. E le whangalo ina pere i lātou umai le mātou tāna. Ia wha manuia la o fio ia te lātou ma lātou whanau. Ma ia tai pere lo lātou wola. E o awanga nei. Ai o mamai. Whai mailo mana whamalo lomo i lātou uma. Ai o ala whai maile lo i mata malingi le nei tai aulo sa pachipaia. Wha maise ma wha mawhan whanalo ngā. A tōma lo whiremu. Ie uma o whengai ma popua ngā ma wharamilanga. Mātou tālo whoi mo i lātou uma lo i whare pupui. Ngā lue lo ngāga mo i lātou. Ina ia toi fuata ina ai o lātou wolanga. Ma vea ai o ni tangata fau. E au auna ma tau tua la o fio. Ma lo whina ngalu pa ia. Mātou tālo ia ma futa mai pēr lo ngang. Lo mātou wha moi lo sa pachi pa ia pēr na sira whia. Ina ia mata i le manuia wha i wina le manuia me uma. A ia maua lunga i pēr le vi inga o lo suafa mamanu. Ngā lue mai lo ngang. Le ngata mo i mātou le nei tai au lo sa pati a le atunu ma so se vai panole lo lang. Ina i alu ma le mana la upu. Tō matau ina i pēlo mātou wola ma mātou whanau. Ma whātou tere ina i pēr ni nganga i maua mo la o fio. Ma lo e Faamavae. Ano noa i nisi mea le li e, wa sila fia e au na mātou wole tuai e ala mai aiso mātou mnuia. Fo i mai mali lingi mai e tusa lau masani o lea lofa fua. O le mātou tālo le i oluma le li e, ma le telo tālo le leo le loto te ngata le vaia. Ia whaia pēlo lava whinangana. Ai leo lo mātou whatau anau. O no Iesu lo mātou ri. Ua mātou wole ma tālo tuai. Amen. We're going to sing again for the praise of God, hymn 144. Serau fa levi ingo letu. Amen.
Verse 22. Whai te wina le whiong pa ia le tua mo i tātou, mai le whengainga tuai, e soto i lonam tau pumumua. Tātou te whaitau whaua wai mai le whaiupoi malu. Whangata mai le whaiunga le tau pupo le whaiupoi lusu mai le lua. E soto i lonam tau pumumua, whaiupoi malu. Se i au i le whaiunga. O a whionga pa ia lo tātou wari. Ono nofo mai lea i le malo ai kupito le tupu fou na tere i loa Iosefa. Nā maia, ia tātou tonga whiti poto ia i rātou nei tupu tele. O nei uai lea, pe hao se taua, ina au whātasi rātou mai ino mai ia i tātou, ma lātou tau mai ia i tātou, ma o ese le nu nei. O lātou whāti ngā ia i lātou, ua tiri ai ona whātou te reina. Ua tiri ai foi ona tupu, ua atua tu wane i lātou i le whanaunga a Israel. Ua lātou whawhiu foi ai lātou i ngā ruenga mamafa, i le o mea, mamaa o mea, ma ngā ruenga umai whanua, o lātou ngā ruenga umalava na lātou whapolonga i nai lātou ua whaia ma le whasa wā. Ua whape atu, pe au lua whato sanga i whanaunga o whine e peru, a o ina a whanau, a whai o se tama i a whasoti i a teia. Ai a whai o se teine i ola ia. O na ami atu lea le tupu ai kupito o e na whato sanga i whanaunga, ma whai atu i a te la ua, sa ele mea o lua whai ele nei mea, ina o lua whaola ina o tamtani. Ua anga le leile tua i e na whato sanga i whanaunga. Ua whato te reina le nu. Ua manaro si lava i lātou. Whai tau pēa. Whai e tu fo i wharao lo nu umana. Lo wha pēa. Tamutan na mai ai la fulbai tafu. May the Spirit of the Lord enlighten unto all of us the deeper meanings of His most holy words. Ia, whamatala loto mai e le nganga le tua na whiong pa ia mo tātou umare nei tāia. Mai ia te ia pēlo na viinga e Faamavae lava. Amen. We will sing again for the praise of God, hymn 318. Tōru se lau sfuvaru viinga o le tua o la tātou toi pesia. Oh
The word of God in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Our text this morning is from the book of Exodus, chapter 1. I would like to use verse 17 as our text. But the midwives feared God, and so did not obey the king. Instead, they let the boys live. The theme of our sermon, ladies and gentlemen, call the midwife. Call the midwife. The new Pharaoh and king of Egypt, Stephens I, came into power in 1302 to 1290 BC. He was neither acquainted with Joseph nor even aware of his services to Egypt, and thus cared little for Joseph's descendants. The growth of the Israelite population posed an acute problem for the new Pharaoh in that, as they occupied border territories, their defection to the enemy in the event of an invasion would be a decisive factor in the fortunes or even collapse of the Egyptian empire. But the new Pharaoh was unwilling to dismiss the Israelites straight away and missed a chance
of turning their presence into profits for him and his kingdom. Therefore, he sought to control the increase in Israelite population by forced labor and child slaughter. But the more the Egyptians oppressed the Israelites, the more they increased in number, and the further they spread throughout the Egyptian land. That's why the Pharaoh ordered the 2 midwives who helped the Israelites women to give birth to kill all the baby boys and let only the baby girls live. But the midwives feared God. They did not obey the Pharaoh. Instead, they let all the baby boys live, and they were blessed by God. Then the Pharaoh issued another command to all his people. Take every newborn Hebrew boy and throw him into the Nile, but let all the girls live. The latter move was dwarfed by the covenant care of God and the bold defiance of the Israelites' midwives. This is the first pre-stage of the triumph of God over Pharaoh in Egypt. And it's from this initial victory that the great deliverer, Jesus Christ, comes for all of us, human beings. This is also a very important message for all of us, ladies and gentlemen, especially for our congregation and our village. This is our last Sunday service together in our church before we part ways. Today marks 187 years since the church has been established on our village soil of Faamavae. And we all know the tremendous amounts of blessings from God on our people throughout generations due to the commitment, due to the faith of your forefathers to the Lord our God. And we give thanks to God because during the 21 years that we have worked together for the glory of his mighty name, there are still concrete evidence of your services for God and for the church, of the commitment and genuine faith planted by your ancestors in your hearts. That's why you are witnessing nowadays plenty of God's blessings on yourselves and especially upon your children. And it is our wish and prayer as we departed that those seeds of genuine faith, commitment, and dedication will continue to grow, continue to bear fruits within your lives for the continuations of God's blessings on our people and our village. Then all of you will be no different from the midwives of the Israelites, because it doesn't matter what sufferings, what difficulties and hardships of life that you faced, or how extreme the temptations of Satan that you will all encounter, you will still stand tall with your belief and faith in God and the protection of the integrities of our village and our people. Then not only will be blessings upon blessings from the Lord our God be yours in this life, but your entrance into his heavenly kingdom will also be guaranteed. And that goes too for all of us here, ladies and gentlemen. And our final wish and dream for Fagamalo, for all of you, please look after the children. Make sure they all have a sound and better education, mentally, physically, and spiritually. Because after all, they are the future of our families, the future of our village, and the future of our church. May the Spirit of God enlighten unto all of us the deeper meanings of his most holy words. Amen.
Ma ole matua tu se soto na faita wina mtau pa mamua fa ngar fa ipu sufitu. A ua ma to tau le tua e na fato sanga na nga Israel. E rei faia foi le mena faia tua le tupo i kupito ya te la ua. A ua la fa o la lava i tamtan. Ole manatu e au iai ma fa faunga fa le ngang. Wala au le fato sanga. Wala au fato sanga. O le teimi le tau tala i el tu se soto. Teimi fotau ma tuale mariu o le falao lea tuai. Le na wha tala Iosefa la namiti. Ia maona si tia Iosefa i le tūlanga maulunga. Na lai ono lo lofi atu whanonga Israelu. A mata mai alta ma Iosefa. Malona inga mauna uso. Wha solo tua ia tupu e ale nu o le tua. O to tele, i lau whanua o i pitu. Peitai, le lau o maniu, le whalau mua lea, le whamatala i o sefa miti. Ai tūla i mai lau whalau fau lea. Ole tila mō se lau, afe tōru se lau man lua. Po le sfuru tōru o lua, i le tila mō e sfuru lua i vao. Taimi i o le whalau fau lea. Na tele i loa Iosefa. E lei foi sona popole i tangata Israelu, ma le mena whasau ina i kupito, ina ua whamatala Iosefa le miti, e ala i lona whatu tua e le tua. Pau ala mena pole e whala fauda, o ka oka sto tele o le whanunga Israelu. Ai aua no nofo whanua tutua au i kupito, ma isinu. Le ala na al manatu al whalaula, a whai nei au sa whai mai la tau, e nuu tutua au. Ai li liu whanunga Israelu au whatasi mau. Nongo wigo tupu mala. Wo fato lalo le malo ai pik. Le la na ul fala fouda. Ave esel fa non ai Israel peta. E le mana tu tuli se lo. O le na loa. Awa le manato fala fouda, fa ngale to tele fa non ai Israel. A tia el malo ai pito. Le ngata le te mau ainga whare langi, a ia malosi eilo na o la whawhitawhita, ma malosi taua. Manatu ai, o le mera whai, whapolonga. Ina ia tau whia eile, whato teleina o le whanonga Israel. Nā mtangana no whapolonga o le tua. Petai, ua whiu, le whalau mai kupiko le whapolonga whatinga aina, le nu o le tua, e atiri enu whanau. Le ala na lo na amia o fato sanga i to lua. Se pela mpua. Fato nu ia a fa naula e stamtane fa shot, a fa naula e tene fa ola. Ai le i sta i fato sang. Ai sa. Le anga o tina e mata tau, tina e fato tua, tina e maupel to vai le tua, maupel te tulunga. Au ma le tua, o la se fa santama. Le ala na le usta i utina, le ana a me falau, le mauro le fai el mera. Au le nganga o le tua, le nga lui tina, falau. E le pein malo losio fino, o te pito malo losio, o fina Israel. E makua malo losio a fingo Israel. Me nga e lei, nga mama ia la kou mo whanga ngau, ma ke o kia ua mo whanga ngau. Wha manuia le tua i whato sang. Ona o le mawaa o le whato tua. Le whato tua le na, le foi na teita, ina le tina mose. Wa le na la foi mose i le vaitafe. Wa le sfa ko nga whalau, ka kau mo piko a ko ai ko los ka kai pelu po sei sela lu fanga o le pepe o le kama tia il vai ka fer ngai fa sa ngo king fa ka fe mo se a Sauniga le tu le wana pui ai le tangata fa tutua ngata e lo no la matau ya te ya fa ngai le tu so fu mo se tai mai no mai le no fu polonga le no fu lalo na olai i le saltonga, i le nua tafere sua susu manbeli. E ola i mala to whana.
le whātua tua le nā. E te tau o na maua, te tau o na mausali o tau whingalo, mau mātou loto, tau o na tai eilo tātou wola, ia so uma so fua maleola, I le nei lalulangi le tu mau. E whātua tua le nā lea na tai eilo tātou nu, e o tau tua a, e o tau mātua, o e ulango maumai te sā, I le temina toi tau nu ai, marama lama tala lei, I lau whanua whanwhangamara. Se lau varsu fitau sanga tarua. Ale o tātou, ai manuia. Le lasi o whamanianga le tua. Pei lava no tau sila fia. Tō tele halo matama whanau o Fagamalo, le ngā teitene matama, ua vema whaiwhau, a vema whalitua whaiwhau, na oe a vele tala lei, ia tunu whapapau o le Pasifika, whatala lei nai New Guinea, whatala lei nai Latu Masala, whatala lei nai Kalifatonia, ngā duenga halo mwhanau. Al tatunu, mane kalesia. Tō tele nai, tā lai le tala lei tem nei, le ngata Samoa tunu I whafo. Ai ala tō lua alo mtama whanau peo na su mai le sunga whai hau kai oripi. Whape foi mares. Wawele ngot kama whasila. Ia. Tātou suina. O loa vea ma whai a onga I kolisi whawe au I marua. Ai ale tele wana mtama whanau o le universite. Leo mau tu langa le lei. Whamanianga le tua. Ona o le ola, whātua tua, ma le matu tau o tōtu ai le tua. Mea nāu te whawhitai ei le tua, whawhitai le rofa le tua, le anga le lusu tai seu sanga sa rato ngā lue mai ai, na e fua mai o tō whiringalo, ma o tō roto. Le fua o le whātua tua, na tō toe o tōtu a, e hala le tō fua ngā lue, ma soi fua tau tua mo le tua ma non whiringalo. Ah, le vai le mata ngō fio whamanianga le tua. Le lingi vai mai lunga o Faamavae. Ai mai se o tātou whanau. O nao le ola, lau siusi peo le whatuna. Na tō toe o tōtu ai o tō whingalo mau tō roto. Ma o te talo na. A mau o maritinai le tua. Ia sanga tupu ma lau o la ola usi siusi. Ia o tau whingalo mau tō roto. Le fatu le nā le fatu tua. Le fatu le ola matau le tua. Le fatu le whai o whamaoni. Le amia tonu. Ia o tau soi fua. Ma lo tau ola. Ona tau sila le iai le tafe whawai tafe mai o manuia. E li lingi whawai mai e le tua. Ia o tau runga ma o tau whana. Whea e alu iai le tangata Fagamalo. E o whatasia ma manuia o le tua. Whai o tau masulu e susulu o tuai le tala lei. Whaola I nai sangata. Pea na whaia e o tātou walo ma whanau. Ua mawai. Lo ai o na manuia o tau aonga. E ia nā leu te whaiato ia tau whanau. A mea o tau ia ua mantua. Ia o tau whamaoni le aonga. Ai maua tau whamaoni. Pea tupu lau ola le whatu nana toe o tōtu a. Wa fo I moni ele o tō waro whai mātua tō angai lo le aonga. Aole tangata e alu ele moni. Le alofa, ele se whatu ola. Ele kilo le whaonga, kilo ke inchi. Me nāu tia whai a tō I pēia tō tō. I au tō angai le aonga. Ona wha manuia leo le tua I a tō tō. O le te talo na, Faamavae, tātou nuu. E le tau o se nuu ese, o le nuu no uola, mo whanau mai ai. Me fo I lea, ia o tautu mau I le tua. Ma pui ma leo le tua, ia tau whe au mga ruenga, ma whamanuia ia te i o tau mao tau whanau. Ma ia mau o lunga pero na vi inga, I mea tau te whai. Ao tō maua le nganga lea. Le ai ani whawhita auri. E tu tupu tō no tātou ai. Le nuu mare kāresia.
Awa foi tu mga lulu fatasi umatanga. Mai ai matua o matai o e tai mai taiulu sai o ale fana witi e tu mga lulu fatasi. Pau ale me ave ia le famomua ia mau e tanga tau manuia mai ia mau lunga le vinga le tua I fua tatu fa mga le ngata le manuia le tua I te ngata uma Fagamalo I langi le tu mau nei a manuia e fatari mai le ola e Faamavae mo oe mo tato uma tato tas ya mo lava na la unga tato wasu Faamavae pau lava ia ngā lue le nganga le tua ia tōtou ina ia o tō maua le while mo male manuia o lo nanga. Amen. We will sing again the hymn that the choir has prepared. Tātou vivi le tua le vinga o Sauniga e le awhibis.
ngā lui o mātou loto uma malau whanau malo nu mare kalesia. Ina ia fua wheti ti pea le whatu le ola le tala lei. Na e to toina ma tau wala mai o mātou tua. Le nei foi wawa oina ai mātou. A toa matu pulanga whaia e o lo nu mare kalesia. Ia tau mamai e o mātou lunga uma, lunga o Samoa, ma lunga o lau whana uma i le laulangi, le manuia, le filemu, o lau fio le atua le tuma, le lofa siri eso Jesu Keriso lo mātou wari ma lo mātou whaola, ma le mawhitanga e Faamavae ma lo lava ngang pa ia, nei ma aso malap, se ia o i le Faamavae, e Faamavae lava. Amen.